¿Qué ha habido, racita? Espero que se le estén pasando muy bien. Pues en esta ocasión estamos en un Mustang modelo 2000 o 2001, por ahí, creo que es 2000. Pero bueno, es motor 4.6 y este carro trae una falla que hace un ruido muy extraño ahí por el ducto del filtro del aire. Soy así como que un ruido, así un zumbido, así medio raro. Entonces vamos a ver ese ruido, vamos a tratar de quitar ese problema. De antemano pues les digo que lo que hicimos pues fue quitar la válvula ya, que yo creo que era todo el problema, era lo que estaba haciendo ese problema. Entonces pues nosotros le dimos una lavada, una limpiada y pues jaló y todo, pero pues ahí tuvimos una bronquilla que se nos acabó la gasolina del carro, pero bueno, no pasó a mayores y pues todo quedó bien. Y pues si quieren ver cómo lo hicimos, aquí pues sigan este video. Y pues les recuerdo que se suscriban al canal, acuérdense de activar la campanita para que les envíen notificaciones de los nuevos videos que subimos. Así es que, racita, pues vamos con este video. ¿Qué onda, Rosita? Aquí estamos ya en el Mustang. En este Mustang es como 2002. Vamos a prenderlo porque se oye un ruido bien extraño. Vamos a prenderlo. Oiga, oiga. Se oye como un zumbido de trompeta o de, de cuerno de no sé, de rinoceronte, no sé. Pero soy ahí medio raro. Vamos a ver, ahí soy yo más. Vamos allá para checarlo bien. Chequen cómo hace ruido. Aquí por el filtro del aire se oye más. Vamos a ver qué hace si le pego aquí. Como que le pego y cambia ahí el ruido. Entonces vamos a ver, vamos a quitar esta válvula y vamos a ver cómo está por dentro. Si está muy sucia la lavamos a ver qué hace, pero si no la vamos a tener que cambiar. Pues aquí ya la quitamos. Bueno, un dato curioso es que esta, al estar conectada, hacía ruido. Al desconectarla pues ya se quitaba el ruido. Entonces pues lo más seguro es que sí sea esta válvula la que está dañada. Y ahorita la estábamos viendo y sí tiene como que, a ver si se puede apreciar, a ver, está muy sucia. Está muy sucia aquí por dentro. Entonces pues vamos a darle una lavada para ver si la podemos rescatar. Pero bueno, si no, lo más probable es que vamos a tener que cambiar esta pieza. Pues ya que quedó limpiecita, la limpiamos con este CarboClean, es el limpiador de cuerpo de acelerador. Y pues le vamos a echar también W40 aquí adentro, o afloja todo, como lo conozcan, para que lubrique un poco. Y pues ya, después de eso lo vamos a poner a ver qué reacción hace. Bueno, pues ya pusimos nuevamente la válvula. Acuérdense que trae aquí un empaquito, nomás recuerden ponerlo bien. Pues bueno, ya está puesta, ya está lavada, ya está listo. Vamos a ver qué tal. Llegó la hora de la verdad. Vamos a encender el vehículo. Ahí ya lo prendimos. Ahí está. Que sea. Bueno, Rosita, pues nada más para comentarles que sí jaló, sí quedó con la lavada, ya no se oyó el ruido, jaló muy bien. Ahorita tuvimos un problema porque pues se quedó sin gasolina el carro. El cliente nos los dejó aquí con muy poca gasolina y en lo que estamos haciendo pruebas pues se acabó. Entonces ahorita cuando lo prendí para hacer la prueba empezó a jalar bien y de repente pues empezó así como que a fallar hasta que se apagó. Ya lo chequé y pues sí, ya no trae gasolina. Entonces, pues bueno,
Ya nada más para decirles que sí jaló el carro, sí jaló con la lavada, con la pura lavada. Vamos a ver cuánto tiempo dura, los voy a mantener ahí informados. Cualquier cosa, pues a ver qué pasa, pero ahorita sí jaló con la lavada, sí quedó con la lavada. Yo le recomendé al cliente que lo ideal es cambiarle la válvula, pero bueno, ya es decisión de cada quien, del cliente, si la decide cambiar o esperarse. Pero bueno, ya es decisión del cliente. Así es que, Rosita, pues ahí los dejo. Espero que les haya servido esta información. Échenle ganas, pórtense bien y nos vemos la próxima.